Nüüd on selline ajalooline hetk, et Toomas on valmis saanud ühe pulmavideoga, mida ta on lükkanud edasi mingi 10 aastat umbes selle monteerimist. Mis te arvate, kelle videos olla võiks? Me lähevad pulmkad välja. Toomi on nagu koolipoisike. Kui ütles mind ikkagi enne nägid, kui altaril. Tõesti, sa oled nagu põhikooli lõpu. Aktuselt küll. Jah, praegu oleks viimane koht, kui läheks Kadrioru park. Fotosessiooniks. Issi oli välama sees. Oppi, mis sõbrannad on koha. Nii äge kaadar, et sinna kõik on järjekorras. Valdur ei ole ka mõtlenud üldse. Ega Liis. Ma mäletan, seal kantselis mu käed olid mingi mega külmad ja värised. Ma olen nii kartsin, aga sama see on mega puhane. Pakku on siis emotsioon. Roosi lekti. Muide, ma koperdasin oma kleidi otsa siis, kui me seal tuksest sisse tulime ja siis treppi juures ka korduvalt, nii et see oli väga piinlik, aga ilunid õnneks verest välja. Fruitnessi kleidid veel mii, ma ei tea saanud valida. Okei, mina valisin. Kõne ma kuulesin küll nagu mega fookusega, sest üritasin kõik meelde jätta, mis rääkisi, aga tegelikult ma ei pole aimugi, mida sa siin ütles. Ilmselt rääkis sellest maalist nagu igas laulat sütkuses. Juli ja Mardi toit oli väga ootamatult ilus. See oli nagu kõik muud asjad ka väga ilus üllatus meile. Sa mäletad seda suudlusetke, mõtlesid, kas teha nagu päris suudlust või siis natuke nagu näideldud, et liiga nagu pühas paikas. Ei saa ju ometi seda prantsuse suudlust teha. Pärast seda riisi viskamist õhtul ma üritsin seda soengut lahti võtta. Siit tuli mingi reaalselt 0,5 kilo riisi välja. Ma arvan, et nädal hiljem veel ma liitsin riisi oma juustusest. See on tõesti hea kaada. Ma mäletan, et seal valges mersus pidi üks teine blond istuma, aga siit tundub nagu huvitav. Martin Patrik olid valged kindad.
Martin Patrik oli siis parim sohver nagu detailideni välja, ta oskas kiirust valida pulmarongide eest, ta oli valged kindad, ta oli nagu üdini viisakas, ta ostis meile süüa vahepeal rimist kartuli, putru ja kotlet. Mul ei olnud üldse isu, aga tead sinna, ma pean sööma muidu, minestan. Õige sohver. Pana salvi! Ma arvan, et Nõmme seal hoovi ääres ei ole kunagi nii palju autosid veel olnud. Lekina! Malt! Aava aitas ju mu kleidi äärt puhastada porist ja mega hästi tuli puhtaks, tal olid omad nipid. Hetkel on aava, siis või... Nüüd ei ole tegelikult oma kohta. Üldse see pulmapäev oli kuidagi nagu, ma ei kunagi tunnud nii palju tähelepanu oma elus, et järsku kõik on minu peal, see oli nii võõrastav hetk. Ma mäletan, siis Nõmme hoovis oli veel korra nii, et me seisime seal, keegi rääkis midagi ja siis Daniel ja Eleri tulid minu tagant ja siis vaatsid, et vau, ma saan oma käega katsuda seda kleiti, siis mul oli nüüd, miks sa olete mu sõbrad? Kas ma tundun nagu mingi jääkuninganna? Miks on pikemalt ei näidanud pühad koos? Nii, ma olen siis sinu, Kristiina. Pirulikule, õhtusega. Rocky mängis joolat seal või? Ei mäletanudki. Juba lõppes või? Nii huvitav, nagu oleks oma põlma uuesti läbi elanud. Ma olis kogu aeg enne filmis, kui ma võtsin teie filmi. See olen mina. Ma olen kus juures sattunud vahepeal kunagi aastaid tagasi nende kaadrite ja toormaterjali peale ja siis oli nagu mingi oh wow, milline leid, kuld. Aga nüüd ma ei ole nimelt tahtnud vaadata, et just tekitada seda efekti, et see on nagu uuesti mingisugune une, nagu et ma ei tea mingi peas mingi stsenaariumis, et kõik on nagu toimuks uuesti. Aga väga soojad emotsioonid, et ma kartsin, et natukene nagu cringe oleks olnud see kõik, aga tegelikult nii hull. Päris sõik loomulik ja rõõmus päev oli ja ma isegi suutsin nautida vist tollel päeval. Aga ma ikkagi vist mingid osad on nagu kustunud mu peast, mis seal pulmast väimus. Ilmselt olin ikka närvis. Aga suur tänu nendele, kes korraldasid pulmast, me tõesti ei pidanud mitte millegi pärast muretsema. Et kõik oli sujus väga hästi ja Hanna-Maria ja Rutt ja Liis Korts, aitäh teile!